Mzi wakowethu, ngokuzithoba okukhulu, ndicela sisukumeni simeni ngeenyawo. Ngokwenjenjalo sobe sinikeza imbeko kongasekhoyo kutata uMbhobhela Flanisi. Kodwa ndizocela kananjalo abazili baqhubeleke bahlale phantsi, ndizonothulela imbali ngobomi bakhe. Le mbali icwangciswe likhaya yaze yatshicilelwa ngovelwano olunzulu nguKamva Lethu Funerals. Ndingahamba nawe Nkosi enofefe, ndiwenyuke amaqhina neentsunguzi ezimnyama. Utata uMbhobhela Flanisi walibona ilanga ngomhla wokuqala kwinyanga kaJanuwari ngonyaka ka-1954, ezalwa ngumakhulu uMamNakwa kunye notamkhulu uLomi Flanisi abangasekhoyo. Ezalelwa kwilali yaseMbenengeni kwidolophu yaseSajonisi. Sazise kanye ukuyibala imihla yethu. Le ndedeba isutywe kukufa emva kwengulo ende ngomhla we-15 zikaNovemba 2024. Ushiya ngasemva umnakwabo kunye noodadewabo. Ukuphumla bakuphiwe, bayohlala bonwabile, iinyembezi zosuliwe, zonke iintlungu ziphelile. Hamba kakuhle ntokanyathi, Budede, Nokhonza, sohlala sikukhumbula. Yithani cwaka mzi wamanyathi, kuba sinesakhiwo esingasentla esingakhiwanga ngazandla zamntu. Yazini ukuba uThixo wasenza yena, asisithi, singabantu bakhe nezimvu ezaziswa nguye. Amen.